I uwaga, cyk. Witam Państwa bardzo pięknie. Ja się nazywam Niklaus i będę dzisiaj grał w Wojna Krwi Wiedźmińskie opowieści. Po angielsku gra nazywa się Thronebreaker, także jakbyście się kiedyś uczyli angielskiego, to uczyliście się źle. Thronebreaker tłumaczy się Wojna Krwi. Tak samo jak Dirty Dancing tłumaczy się wirujący zegz. Słuchajcie, najnowsza gra od twórców Wiedźmina. Pierwotnie miało to być takie duże rozszerzenie do Gwinta. Finalnie zostało to wydane jako samodzielna gra. Takie RPG. Trochę takie Diablo, trochę taka Tibia. Trochę taka nie wiadomo co w sumie. No i z elementami Gwinta. Na szczęście tego Gwinta można pominąć. Można w niego nie grać, jak ktoś nie lubi, nie umie, albo jakieś tam inne ma ku temu powody. Ja w Gwinta grać nie potrafię totalnie, w Wiedźminie zawsze go omijałem. Moja jedyna styczność z karciankami to było trochę Hearthstone'a kiedyś. Ale tutaj widziałem, że są poradniki różne, także może się coś nawet nauczymy. Zobaczmy, czym to się ogólnie je. Tu są 3 takie tryby trudności. Łowca przygód. Dla graczy, którzy pragną rozluźnić się i na spokojnie cieszyć się fabułą, w razie potrzeby pomijając bitwy. To czuję, że jest tryb idealny do mnie. Zaprawiony w bojach. Dla graczy szukających umiarkowanego wyzwania i mającej znaczenia fabuły. To też brzmi niby dobrze. Łamacz kości dla graczy znających już Gwinta i pragnących sprawdzić swoje umiejętności. Otóż nie, to nie jest na pewno tryb, który ja bym mógł. No nie wiem, no jak ja w Gwinta w ogóle nigdy prawie nie grałem. A z karcianych gier tak w ogóle to poker, Macao, wojnę w 1000 i trochę w Hearthstone'a, to ja bym sobie chyba proponował wariant łowca przygód. Dla graczy, którzy pragną rozluźnić się. No ja się pragnę rozluźnić. UGO. No nie wiem, a poziom trudności chyba można zmienić w trakcie gry jeszcze. Dobra, także ja się nie będę rzucał, ja sobie na łowcy przygód na spokojnie. Miejsce zapisu tutaj, tak, nadpisz, bo to sprawdzałem, czy wszystko działa i jadymy. Był rok 1267. W powietrzu czuć było nadchodzącą wojnę. Potężne cesarstwo Nilfgaardu łapczywym wzrokiem spoglądało na sąsiednie królestwa północy. W obliczu zagrożenia ich królowie zwołali naradę. Złożono deklarację gotowości do bratniej pomocy, zawarto sojusze. Władcy rozjechali się do domów w dobrych humorach. Henselt. Wśród nich była Meve, królowa Lyrii i Rivii. Słyszeliście o nim? Że ładna. To na pewno. Ale to nie wygląd czynił ją wyjątkową, tylko niewiarygodny upór i odwaga. Kiedy orszak królowej zbliżał się do stolicy, wyjechał im na spotkanie hrabia Caldwell, który pod nieobecność Meve miał pomagać jej synowi, młodemu księciu Wilemowi, w zarządzaniu państwem. Willem. To chyba nasz jakiś Ślązak. Caldwell był zgrzany od forsownej jazdy. Na końcówkach wąsów zbierały mu się kropelki potu, a szyję miał otartą od nakrochmalonej kryzy. Nice. Nie muszę czytać, narrator czyta. Witajcie, królowo. Podoba mi się. Dobrze widzieć was w zdrowiu. Czy obrady zakończyły się sukcesem? Obrady zakończyły się podpisaniem papierów, a ile one są warte, to się jeszcze okaże. Podoba mi się to, że w przeciwieństwie do Wiedźmina napisy nie spoilerują tego, co mówią. Bo często w RPG-ach jest tak, że wy już przeczytaliście, a oni mówią i to się przerzuca, nie? Pomija. A to jest zrobione mądrze. A teraz, Caldwell, skończ z grzecznościami i mów, co się stało, bo chyba nie wyjechałeś mi naprzeciw z tęsknoty. Tak, rzeczywiście. Jest inny powód.
Bandyci, którymi miałem się zająć w trakcie waszej nieobecności, te kundle ze spali, sprawy wymknęły się spod kontroli. No kurde, nie nerwuj się, Caldwell, bo on wygląda, jakby miał zaraz zapaści dostać. Spokojnie, Caldwell. Głęboki oddech. A teraz mów, co dokładnie się stało? Ruszyłem ich tropem, jak przekazałaś pani. Po tygodniach pogoni zwiadowcy namierzyli obóz kundli w lasach pod Lokeren. Przypuściliśmy nocny atak, żeby zaskoczyć ich we śnie. Herc klekoty, ja. Ale znaleźliśmy tylko puste namioty i kukły posadzone wokół ogniska. A kiedy czekaliśmy na zmrok, bandyci obeszli nasze pozycje i przekradli się tutaj, a konkretnie do Orlego Ruczaju. Do Ruczaju, to tam Maciek Makuła mieszka. Orlego Ruczaju? To tam mieli stacjonować poborcy podatkowi. Czyli całe złoto? Paszło. Skradzione, pani. Ale klnę się na bogów, zrobię wszystko, żeby je odzyskać, jeśli tylko taka wasza wola. Moja wola jest taka, żeby po miesiącu w siodle wziąć wreszcie gorącą kąpiel i wyspać się we własnym łóżku. No, Ale czuć to tak, będzie musiało zaczekać. czuć śledzia trochę, faktem. Zajmę się tą sprawą osobiście. Przejmuję kontrolę nad twoim oddziałem, Caldwell. A ty ślij umyślnego do Orlego Ruczaju. Niech się szykują na przyjazd królowej. I co, Reinhard? Mówiłam, że tak będzie. Mój syn nie był gotowy, żeby zająć się krajem. Muszę przyznać, że przed księciem Wilemem jeszcze dużo nauki. Willem. I mało czasu. No i co? Witaj w samouczku Wojny Krwi. O, i teraz wszystko sobie czytamy. Nie powiedzieć, że mechanikami gry. Dobrze, ja będę wszystko pilnie czytał. Możesz sobie poznać, dobrze. I tu sobie łażę. Bardzo ładnie, bardzo mi się ta oprawa graficzna podoba. Taki cel shading, ale wszystko tak ładnie wykonane, jak te przerwniki w Wiedźminie. Bardzo, powiem wam, trafia to w moje gusta. Będziemy zbudował swoją armię, będziemy sobie złoto, drewno, rekruci. Dobrze. Uważnie eksploruj. Dobrze. Będę eksplorował. Cyk. Widzicie, jaki dobry jestem? Czego mi brakuje, to trochę, żeby szło zoomować i sobie zobaczyć te postacie z bliska, ale to pewnie te... oszczędność graficzna. Żeby właśnie nie robić czegoś takiego. Już myślała, że bandyci jadą. Fajne, taka trochę Tibia. Chociaż to taka bardziej, można powiedzieć, trochę... taka strategia. Jak chodzi o sterowanie przynajmniej. Dobra, ukradnę wszystko z wioski, co mi potrzebne. Miłkę nad ogniem przypiekali. No żeby zdradziła, gdzie złoto zakopane. Wolała ducha wyzionąć, niż im powiedzieć. Ale ja wiem, gdzie skrytkę miała. Czekajcie, narysuję wam. Udało ci się mapę się po okolicy, a może szukaj miejsce z naszym krzyżykiem. Okej. Z ludźmi gadaj do oporu. Dobrze. On bez konia. No, w sumie. Kundlami ich zwą, pani. Bo głośni są i kąśliwi. Już myślała, że bandyci jadą. Kundlami ich zwą, pani. Dobra. Bo głośni są i kąśliwi. Ta pani już powiedziała wszystko chyba, co miała do powiedzenia. I cyk. I proszę. W grze wieloosobowej, a to raczej nie dojdzie do tego. Wykorzystaj część zasobów.
A, i teraz mamy wybory moralne większe niż w Mass Effectie. I możemy ściągnąć drwali. Żołnierze powinni zachować siły na później, albo wydać żołnierzom i niech się biorą do roboty. I tutaj stracimy więcej hajsu i zyskamy więcej drewna, a tu stracimy więcej siły żołnierzy, a zyskamy mniej drewna. Nie no, hajsu mam dużo. To kurde... Ja bym może drwali ściągnął. Obiekty interaktywne są zwykle wyraźnie oznaczone na mapie, ale nie wszystkie. Niektórych wydarzeń nie da się przewidzieć, więc lepiej zachować ostrożność. Hrabia Caldwell jechał z przodu kolumny, bacznie rozglądając się na boki. Wkrótce dowiódł, że mimo podeszłego wieku wzrok wciąż miał dobry. Wasza wysokość, tam za drzewami, bandyci! Żołnierze z oddziału hrabiego, nie znając widać dobrze królowej, próbowali zasłonić ją własnymi ciałami. Ta jednak roztrąciła ich na boki i pognała prosto na rabuszów z mieczem wzniesionym nad głową. Na nich! Do ataku! Wow! O! I będziemy się uczyć. Że tylko bandyci nie oczywiście więc będzie właśnie postąpiło, ale nie kundle ze Spalli. Bitwa fabularna. Bitwa kluczowa dla historii Mewe. Możesz dociągnąć do ręki karty, których nie masz w talii. W tej bitwie pojawią się unikalne karty. Okej. O, jakie to ładne! Jak widziałem Gwinta kiedyś, to wyglądał inaczej. To jest pole bitwy. Ty będziesz wykładać karty na dole, a przeciwnik na górze. To muszę powiedzieć, że tyle już wiem. Ale bardzo miło, że mnie uczą. Jednostki możesz zagrywać w jednym z dwóch rzędów. Walki wręcz bądź dalekiego zasięgu. Uwaga! Umiejętności niektórych kart będą działały inaczej w zależności od tego, gdzie zostały wyłożone. Dobrze. Standardowa rozgrywka trwa maksymalnie 3 rundy. Ktokolwiek jako pierwszy wygra 2 rundy, ten wygrywa całą partię. No tak. No tak. A, to już tego Gwinta zmienili ten wygląd. Spoko, spoko. Gracze wykonują akcje w naprzemiennych turach. W trakcie tury możesz zagrać tylko jedną kartę, ale możesz wykorzystać dowolną ilość umiejętności. Czyli inaczej niż na przykład w Hearthstone'ie, bo w Hearthstone'ie mieliśmy punkty many, nie? I mogliśmy rzucić tyle kart na stół, ile mieliśmy punktów many, a tutaj mamy tak jak w grach turowych, takich typowych po jednym ruchu. Czaję. W ogóle jest trochę za głośno, mi się wydaje. A teraz chyba nie mogę tego ściszyć. Ja sobie ściszę tu. Partię rozpoczyna ten, kto zainicjował walkę. W tym przypadku z zasadzką, więc zaczyna przeciwnik. Dostałeś Dobrze. kiedyś kamulcem w gębę? Co za bezczelność! Atakować królową! Punkty money. Siła każdej zagranej jednostki zostanie dodana do ogólnej siły twojej armii. Ten gracz, którego armia więcej punktów siły na koniec rundy, wygrywa rundę. No tak. Niektóre jednostki mają pancerz. Pancerz absorbuje część zadanych obrażeń. No tak. Pani, żołnierze czekają, aż poprowadzisz ich do ataku. Większość kart posiada jakieś umiejętności. Aby je poznać, zaznacz daną kartę i przeczytaj skrócony opis. Dodatkowe wyświetlą się, gdy klikniesz prawym przyciskiem myszy. Okej. Zagraj dowolną kartę. No i na przykład tak. Wzmocnij jednostkę o 5. Rozmieszczenie. Zadaj wrogowi obrażenia równe liczbie kart w tym rzędzie. No to nie mam żadnych kart w żadnym rzędzie. Tutaj stoi egzemplarz, coś. Tego opisu w ogóle nie rozumiem. Zagraj ze swojej talii egzemplarz każdej sąsiadującej jednostki. Aha, czyli to wykładamy do kart, które już mamy gdzieś i... Tak, bo ten opis jest jakiś taki dziwny. Nie wiem, czy ja to dobrze rozumiem. Każdej sąsiadującej...
Między dwie inne. No właśnie. Dobra. Sól tej ziemi. Poszliby za tobą w ogień, pani. Daj Dekuj tylko się, słowo. Kosynierzy posiadają umiejętność lojalność. Oznacza, że ich inne umiejętności aktywują się za każdym razem, gdy użyjesz umiejętności mewe. Aha, okej. Każdy przywódca posiada własną unikalną umiejętność. Aby ją poznać, zaznacz przywódcę. Przywódcę? Bardzo chętnie. Umiejętność mewe dodaje wybranej jednostce punkty siły i pancerza. Możesz jej użyć raz na kilka tur. Ale nie wiadomo, kurde, na ile. Aha, czyli tak, to jest mój wróg, Kundel Prosarz. A tu jest mewe, którą zasłaniam kamerką. Wzmocnij sojusznika o 4 i daj mu 1 punkt pancerza. Aha. Czym się jedzie, Wolf? No dobra, i cyk. No i mamy 14, znaczy 13, no 14. Aha, no i ruch wykonany i cyk. Kart w tym rzędzie. No to nie ma sensu, to dajemy to. Aha, a on tu dał co? Za każdym razem, gdy wróg odnosi obrażenia, wzmocni tą jednostkę o 1. Dobra. Lyria! Uwaga! Jesteśmy pod ostrzałem! Karty twojego przeciwnika również posiadają umiejętności. Czytaj uważnie opisy, dostosuj swoją taktykę. Dobrze. On ma co? To jest to. Przenieś jednostki do rzędu przeciwniczki i zadajmy punkty. Aha, czyli to mi po prostu wycofało do drugiego rzędu. Kundel Procarz. Zagraj dowolną. No to co? Zagram tą ostatnią, co mam. Chociaż nie mam dwóch tych, ale niech będzie. Tego zagramy do tyłu. Skoro nalegasz. Wystarczy jeden No strzał. i tego tutaj dokończymy. Kundle już chowają ogony pod siebie. Zwycięstwo właściwie już nasze. No Trąbić na i wiwat! 44 do 9. Kiedy włożysz wszystkie karty, przycisk zakończony zmieść przycisk pas. Po spasowaniu nie można wykonywać żadnej akcji aż do rozpoczęcia następnej tury. Dobrze. Wciśnij monetę. To jest moneta? Ej, w ogóle tam jest gwiazda Dawida na tym. Taka niewyraźna. Ten gracz, którego ma więcej punktów siły, wygrywa tę rundę. W przypadku remisu obaj gracze otrzymują punkty zwycięstwa. Okej. Bitwa się No i jeszcze nie wygrałem! skończyła. Woohoo! Lepiej oszczędzać siły. Udało się. Dobierają po 3 karty Formacja z sali. bojowa! Okej, Brońcie królową! dobrze. Co my tam jest? No, liryjski kosynier. No to najpierw kosyniera sobie rzucimy Szczęśliwa tutaj. miażdżyta, czarnych będziemy kosić. A, to na razie styknie. Im są więksi, tym łatwiej trafić. O ty gnoju. Aha, to jest to, co on przenosi. Dobra. Ja bym dał jeszcze jednego kosyniera tu, Ręki ale... są, a joście, i no buty cisną. No i dobra, pomału. Czy jest bombacki żądlarz? Zobaczymy. No to co, to tego rzucimy na pierwszą linię Wskaż mi cel. i ciulnymy temu. Pyk. A mogę jeszcze wzmocnić w tym momencie... Aha, mogę. Baddasów i cyk. Ej, ale gra karciana o szkolnej by była dobra, nie?
To już druga wygrana runda z rzędu, co daje ci zwycięstwo w tej rozgrywce. Gratulacje! Winszuję kolejnego zwycięstwa, wasza wysokość. Bandyci nie mieli szans. Widzicie, jaki ze mnie wielki szu? No, karcianka, kurde, karty by były... Kto by mógł być na kartach? No oczywiście... Widzę, że sprawy Zaraz rzeczywiście pomyślimy. wymknęły się spod kontroli. Rzekła Mewe, krzyżując ramiona na lśniącym napierśniku. Wcześniej nie atakowali na głównym gościńcu. Napad na poborcę musiał ich rozzuchwalić. Tłumaczył Caldwell, unikając gniewnego spojrzenia władczyni. Trzeba z tym skończyć. Jedziemy. Orszak królowej ruszył w dalszą drogę. Na czele jechała kawaleria, za nimi maszerowali piechurzy i kusznicy, a na końcu skuci łańcuchami bandyci. Tak, oczywiście byłby Krzyś, byłby Jor, byłby Jareczek, byłby... co? Czeczetkowicz by był, niemiecki, profesor Tomasz, lejtnant... Jak on się nazywał? Ten ruski. Ale tam wszyscy ruski, jak ruscy. Starosiuk. Lejtnant Starosiuk. Kto tam jeszcze by był? Ewa oszustka. Byłaby... kto byliby tacy... Losowi widzowie. Byliby jako takie najmniej karty warte, nie? Takie najsłabsze. Uwielbiam ten widok. Zaiste Lyria to klejnot północy, któremu pięknem dorównuje jedynie jego władczyni. Po miesiącu w siodle? Wątpię, hrabio. Rozbijmy tu obóz. Żołnierze odpoczną, a ja zrobię przegląd armii. Rafatus? Nie Rafatus, ino Rututus. Rututus by był. Nero, Asterka. Guzik namiotu. Wow! I jeszcze były umiejętności specjalne, nie? Na przykład, no wiadomo, do Jora by był rozpuch, tak zwany, czyli rozpuszczalnik nitro. Do Krzysia by było mleko. Do Jareczka by był, wiadomo, żuberek. I oni by się boostowali przy tym. Budynki obozowe umożliwiają rozbudowę twojej armii oraz dostęp do kluczowych informacji. Donos Boży, nie? Może być ulepszona w warsztacie, okej. Wejdź do warsztatu. Tu możesz budować i ulepszać budynki obozowe. Odpowiednią ilość złota i drewna. Mapa regionu. Do niej musisz ulepszyć namiot królewski. Do poziomu 2. Ej, zajebiste to jest. Bardzo mi się w tej grze podoba. Bardzo mi się podoba stylistyka cała. Znaczy czcionki, te grafiki. Bardzo to jest... Jezus, takie to jest ładne. It's beautiful. Bardzo takie, bardzo lubię takie właśnie estetyczne. Dostęp do mapy regionu z poziomu głównego menu rozgrywki. Sam warsztat również można ulepszyć. Z każdym królem uzyskać jedną z moich silniejszych jednostek. Dobrze. Sztab. O. Tu już się zaczynają te skomplikowane rzeczy. Mecenas z Piaseczna by był, tak. Mecenas z Piaseczna. Mario z Krzaków jeszcze by był. On by miał umiejętność jaką? Umiejętność... no, spania w krzakach i sprzedawania tableta na wódkę. Tworzyć jednostki i budować armię z dostępnych kart. Okej. Dyrektor krematorium Alojzy Popiołek, tak. Ulepszanie tego budynku zwiększy limit armii. Aha, okej.
Z lewej strony wyświetlane są karty znajdujące się w twojej talii. No, zgadza się. Na głównym ekranie wyświetlane są wszystkie dostępne karty, które możesz stworzyć i umieścić w tej talii. Komornik Beata, czarna szprycha. Tak. Jeszcze ten mały, co po domu łaził. Taki synek, co jak ćwiczyli na siłowni. Możesz... Dobra, to wiem. Wyszarzone karty są dostępne, ale nie zostały jeszcze stworzone. Aby dodać je do talii, musisz je najpierw stworzyć. Wszystko to ma sens w tej grze. Twoja talia musi zawierać minimum 25 kart, nie przekraczając przy tym limitu armii, który wynosi 125 punktów. No jest tutaj ładnie wszystko rozpisane. Do stworzenia nowych kart potrzebuje specjalnego zasobu rekrutów. Rekrutów może być wyznaczonych na mapie ekonomii w trakcie niektórych zadań fabularnych. Okej. Stwórz kartę Wagenburg. Wagenburg to brzmi jak jakieś miasto na Śląsku za Niemca. Dobra. Ruski, a ja przeczytałem ruski pikinier. Wagenburg. Maszyna sprawdza wszystkim jednostkom w rzędzie przeciwnika obrażenia na wartości pancerza tej jednostki. Następnie wyzeruj pancerz. Okej. Czaję. Bierzemy. Możesz teraz przejrzeć a to Wartburg, to ja wiem, że jest takie no jest takie miasto w Niemczech chyba. Właśnie z tego się wzięła nazwa. A, tu są też, kurde, karty jakieś tam lepsze i gorsze, nie? Brązowe, złote. No i co? Złote logicznie są lepsze od brązowych, nie? A karty premium są jeszcze... Nie mamy kart premium. Bibeloty. Mamy bibelotów. No dobra, to mamy 25 kart i jest ok. Zajrzeć do innych budynków obozowych, zapoznać się z funkcjami, bądź wrócić do głównego ekranu i kontynuować przygodę. Tu mamy namiot królewski. Listy. W namiocie królewskim możesz przejrzeć otrzymane listy, znalezione przed mapy klucze fragmenty kart. Z poziomu głównego można otworzyć, ok. Karta siewca chaosu, paczka z Norwegii. Demavent, a był taki, był król Demavent. O, jaka husarska ręka. Kantyna. W kantynie możesz porozmawiać ze swoimi towarzyszami, poświęcić im nieco czasu, a czasem odkryjesz niejedną tajemnicę. Chwila odpoczynku? Tak. Ale jeśli masz dla mnie nowe rozkazy, pani, w każdej chwili... Spocznij, Reinhard, spocznij. Pierdnij i odpocznij, tak się żartowało kiedyś. Nie nudno ci tak samemu tu siedzieć? Pogadałbyś chociaż z oberżystą? Dziękuję za troskę, pani, ale wolę posiedzieć w ciszy. Zawsze byłeś takim odludkiem? Wręcz przeciwnie, pani. Za młodo lubiłem błyszczeć w towarzystwie.
Tak jak ja. To co się stało? O mały włos nie straciłem przez to głowy. Nie znasz tej historii pani? To nie Jak ja. zostałem adiutantem waszego świętej pamięci męża? Nie, ale chętnie poznam. Miałem 20 lat, jak wstąpiłem do wojska. Z racji wysokiego urodzenia przyznano mi od razu stopień dziesiętnika. Ale doświadczeni oficerowie traktowali mnie z góry. Słusznie zresztą. Koniecznie chciałem im zaimponować, więc zacząłem dzielić się przemyśleniami na temat decyzji króla. Ten manewr Reginald spartaczył, tamtego nie przemyślał. Tu popełnił szkolny błąd. Cóż, Reginald nie był wybitnym strategiem. Nie bez kozery miał przydomek mocny, a nie mądry. Jak full. Mocny. Full. Niedługo później zostałem aresztowany. Jeden z oficerów złożył donos. Oskarżono mnie o obrazę majestatu. Donos. To się kojarzy z czymś. To był sąd wojskowy, więc starczył kwadrans, żeby mnie uznać za winnego i skazać na stryczek. Ale Reginald wstrzymał egzekucję i polecił mi powtórzyć, co mówiłem na jego temat, słowo w słowo. Oblałem się potem. Łamał mi się głos, ale zrobiłem, co kazał. Reginald słuchał, a kiedy skończyłem, przyznał mi rację i uczynił swoim adiutantem. Przyda mi się taki łebski chłopak u boku. Kawle do nosa. Cóż, może nie był zbyt lotny, ale muszę mu to oddać. Słuchał rad mądrzejszych od siebie. Poprzysiągłem sobie wtedy dwie rzeczy. Po pierwsze, przestanę mleć językiem jak głupi. Po drugie, nigdy nie zawiodę jego zaufania. I will never fail him. His trust, znaczy. I udało ci się. Wiesz, co mi powiedział na chwilę przed śmiercią? Nikomu nie wiesz, Mewe. Tylko Reinhardowi. I miał rację, stary drań. Old bastard. Dziękuję za tę opowieść, Reinhard. Zaczynam myśleć, że Willem naprawdę nie nadaje się na króla. Pani, nie śpieszmy się z tak surowymi ocenami. Książę ma 16 lat. O lol, tyle co ja. A więc osiągnął dorosłość. Powinien być w stanie udźwignąć Pierwsze koronę. słyszę. Zostawiłam go samego na kilka miesięcy. I zobacz, co się dzieje. W kraju panoszą się bandyci. Że Mewe 8 na 10? No, taka wściekła. Ciężko stwierdzić, jak to pod tą blachą wygląda. Może okaże się, że są jakieś łagodzące okoliczności. Chciałabym, żeby tak było, wierz mi. Może chociaż Anseis będzie miał więcej oleju w głowie niż jego brat, ale nie robię sobie nadziei. No w barach szeroka, bo to jest królowa, to jak ma wyglądać? Dobra, Pora idę. na mnie. Szary goniec tutaj jeszcze jest. A! Na gońcu mogę statystyki sprawdzić. Nice! A co tu nowego? A! Tu mogę ulepszyć sobie kantynę. Mogę ulepszyć sztab. Kurde, to jest rozbudowane. Plac ćwiczebny. Zwiększa ilość bibelotów, które możesz wyposażyć Mewę. Ja wiem, czy to takie ważne. Pozwala na tworzenie jednostek, budowanie armii. To ja bym to, kurde... Aha, a nie stać mnie na to. No nic. Czym się, Ania? Dobra. Ikonę Róży Wiatrów. Tu mogę otworzyć mapę. Ej, to jest Górny Śląsk w średniowieczu. Zaraz wam Bytom znajdę. O, tu jest Bytom. Siema, Outcast Belnor. Tu jest Bytom. Tu jest ten ratusz. Tu fontanna dzisiaj stoi.
Tu się do placu Telmana idzie, tu Bytomka przepływa. O, no, Rozbark tu. Co są tu? Piekary śląskie. O, Radzionków, nie, za duże jak na Radzionków. To Tarnowskie Góry. No. Wiedziałem, że znajome tereny. Za co ja wam podatki płacę? Żeby mnie bandyci na głównym trakcie okradali? Ej, to jest... On podkładał głos w bajkach jakiś, taki fajny głos ma. Gdyby nie przymusy drogowe, pojechałbym naokoło, przez Soden. A mówili, że Lyria to dziki kraj. Że tam bezprawie, bezhołowie i w ogóle sromota! Jak się ten gość nazywa? On ma zajebisty głos. On podkładał... Kurde, nie mogę sobie teraz przypomnieć, ale na stówę znam ten głos dobrze. Gdyby nie przymusy drogowe, pojechałbym naokoło. Za co ja wam podatki płacę? Dobra. Żeby mnie bandyci na głównym trakcie... Smęci. Morale twojej armii jest zmienne. Neutralne morale nie ma wpływu. Niskie zmniejsza siłę o 1 punkt. O. W kapliczce można podnieść morale. To jest logiczne. O, i teraz mamy bardzo fajne morale. A tu będzie... Bogowie! Bogowie! To co? Trupojady. Zwabił je zapach krwi. Nie pozwolę, żeby potwory panoszyły się po moich gościńcach. Do Trupodziady. ataku! Jadymy. Wielki Szu wraca do gry. Kim jej pożyczali na gościnę wygląda pielgrzymów, którzy mieli nieszczęście spotkać swojej drodze kundli ze Spali. Za ile ta gierka? Za 100. Czyli taniutko. Bandyci pożyczali predefiniowana talia. Jadymy. O bogowie! Walka! Sztandar to specjalny typ karty. Możesz mieć tylko jeden sztandar w swojej talii. Sztandar pojawi się na polu bitwy automatycznie na początku rozgrywki. A w środku dnia? W taki upał? Co to, czary? Niewykluczone, hrabio. Miejmy się na baczności. Twoje rzędy znajdują się pod wpływem mgły. To jeden z wielu modyfikatorów, jakie napotkasz. Thronebreaker kontra WW3, które byście wybrali. No jeżeli chodzi o działanie gry, no to Thronebreaker działa dobrze, a WW3 tak średnio. Ale mam nadzieję, że to się zmieni. Znaczy nie, że to nie będzie działało, tylko że WW3 będzie działało dobrze. Tak, modyfikatory, no to na przykład deszcz, mgła, ogień, to kojarzę. W przyszłości uzyskasz dostęp do kart, które pozwolą ci dodawać podobne modyfikatory. Super. Reinhard, co to jest? Widmo? Strzyga? Nie wiem, pani. Pierwszy raz widzę coś takiego na oczy. No i jest mglak. No to ja tradycyjnie uderzam, moi drodzy, z kosyniera w pierwszej linii ognia i to tyle. Te ścierwojady to ja znam. Zeszłej wiosny wylazły na moje ziemię dopadłych owiec. Niegroźne. Póki się nie Co? obeszło, Pochłoń jednostkę ze swojego wtedy cmentarza wielka moc w nie i wstępuje. wzmocnij tę kartę o siłę pochłoniętej. Użyj kartę krzepiącego dekotu, aby wzmocnić jedną ze swoich jednostek. Wzmocnij jednostkę o 10. Dobra. Ale koks. Ale koks. Dobra. Wydają strasznie. Ale krwawią tak samo jak ludzie. Dalej! Bij! Zabij! Dobra, i teraz tak. Ja bym rzucił tą tu i ciulnął temu, a ją bym wzmocnił go. I pas. Do
Dobrze, żeśmy je Andrzej przegonili, Chudy, być wilcze może. nasyciły. Ciężko mi powiedzieć, ale bardzo charakterystyczny głos. Aha, sztandar pozostaje, bo posiada wytrzymałość. Ej, ale ja tego, czekajcie. Ja tego nie czaję trochę. Gdy Mewe korzysta ze swojej umiejętności, zmniejsi odnowienie o 1. Ale czego odnowienie? Tej umiejętności? W sensie, że szybciej się umiejętności od Mewe odnawia, tak? Znaczy umiejętność od Mewe się odnawia, bo ona tylko jest raz na kilka tur. Chyba dobrze to rozumiem. Tak. To dobrze, to dobrze. Dobra. Trzeba było słuchać mojej baby. Pani, jest ich więcej. Aha, to jest ten, co wzmocni Niedobrze, pani, oj, niedobrze. Dobra. Wystarczy jeden strzał. A, Wskaż mi cel. to bym musiał, kurde. Albo zróbmy tak. Arbalest, na twój rozkaz. To na razie zostawmy w spokoju. Wow. Silne jak tury. Niczego się nie boją. Jednostkę z Szał dowolne... krwi, Pochłonąć do... Aha, to zrobi to samo co ten. Widziałem Aha, to z już. dowolnego Pani, cmentarza. oddajmy pole. Już nie wygramy, ale możemy ograniczyć straty. Zniszczę się wroga, następnie wzmocni wszystkich sojuszników. Wrodzy przywódcy posiadają umiejętności jak Mewe. Z umiejętności wróg zabił twoją naszą kartę i rzucił ją na pożarcie swoim turpojadem. Znacznie wzmocniło. No, czyli one się żywią moimi kartami zabitymi. Królowo, nie ma wstydu w poddaniu Co pała, za kiedy walka bydlę! idzie nie pomyśli. Warto spasować, aby zachować siły na później. Pamiętaj jednak, że spasować można tylko na początku tury. Nim zagrasz kartę, bądź wykorzystasz umiejętność. No tak. Zadaj ale... A ja bym... Kurde ten... A nie, przecież ja już... No. Zrobiłem. Dobra. Jeden. Strasznie mi się to podoba, że oni tu stoją tak naprawdę. W ogóle mówię, styl graficzny bardzo mi odpowiada. 2 Już punkty, musimy no tak. wygrać. Nie ma Teraz, odwrotu. teraz oczywiście Do wygrywamy. boju! Patrzcie. Jakieś nowe paskudztwo. Co za smród. Aha, jest gdy inna sole? jednostka jest zniszczona z 1 punkt. Aha. Aby skutecznie dowodzić armię, musisz zrozumieć synergie, jakie zachodzą między twoimi jednostkami. Aha, Wagenburg umiejętności stają się mocniejsze z każdą jednostką wyłożoną później w jej rzędzie. Aha, to zajebiście. Typu rozkaz. Aktywujesz ręcznie w wybranym przez Ciebie momencie, ale dopiero po jakimś czasie od wyłożenia na stół. Ikona na dole karty pokazuje, kiedy możesz jej użyć. A, tutaj śpi. Tutaj śpi. Jezu, ale deszcz leje. Aktywuj dowolną ilość kas i umiejętności typu rozkaz. W większości możesz użyć tylko raz, ale niektóre mogą być aktywowane wielokrotnie. Aha. Dobra. To co, to tu na razie tyle. Wyłóż kusznika, aby skorzystać z Wagenburga do jakiej karcie punkty pancerza. Kusznika. Pancerz ich nie uratuje. A, i tutaj mam rozkaz.
No i dobra. No na razie tyle. O kurde, ale se rzucił bydlaka. Umiejętność Reynarda umożliwia ci ponowne aktywowanie jednostek z umiejętności, które były przednio wykorzystane. Aha. Ponownie użyć. No dobra. Czyli go tu. Jej wysokość wie, co robi. Siema Raptek, czym się szarejt? I w sumie ja bym se go z tego. Ja bym se go wzmocnił. Możesz więc pasować, bądź delektować się triumfem i grać do końca. Czy ja wiem? To już pasujmy, bez przesady. Bestie nie mają szans! Wygraliśmy! Zdech. Woohoo! Co myślicie o całym Thronebreakerze? No, ja gram dopiero od godziny, ale jak na człowieka, któremu... Ja jestem człowiekiem, który w ogóle nie grał w kracianki w życiu prawie. Na razie mi się podoba, bardzo wizualnie mi się podoba z całej stylistyki. Fajne, takie lightowe, to jest takie do zrelaksowania się. Znaczy zakładam, że jak się gra na najwyższym poziomie, to też się idzie wcurwić. Ale ja gram na tym najprostszym, na którym można pomijać walki jak coś. Póki co bardzo się mi podoba. No, ukradniemy mu drzewo. Sorry. Tyle trwa, żeśmy narąbali. Nie przyda wam się na co, pani? Bo jeśli No już... tak, to bierzcie, ile dusza zapragnie. Już se wzięłam bez pytania, nie? Skoro kundlami się zwą, to trzeba się z nimi jak z kundlami obejść. Nie żeby coś. Budujemy mosty dla pana starosty. Tu bandytów nie było. I nie dziwota, zaraz byśmy ich siekierkami pogonili. Co to było? A. O! Szybka podróż. Dobrze, przyda się. Tu dystanse są duże dość. Siema Angela. Tu możemy sobie na przykład... A nie, my jesteśmy... My jesteśmy gdzie? Tu. No spoko. Patrzcie jaka wielka mapa. A tutaj jest Kraków jakiś chyba. To musi być Bytom. Orli Ruczaj. No i jest Orli Ruczaj. Only Ruczaj. Widziałaś ich maski, pani? Kły, pyski, rogi. Niby z jakiego koszmaru. To jest mapa 1 z 4. Wow. So big. O, akcja. Mewe wraz z orszakiem dotarła do Orlego Ruczaju. Żołnierze oczekiwali królowej, stojąc na baczność w piekącym południowym słońcu. To jest taka karcianka RTS RPG w sumie. Wasza wysokość, hrabio Caldwell. Spocznij, sierżancie. Jak sytuacja? Spędziliśmy chłopów na plac. Podejrzewamy, że udzielili pomocy bandytom, ale po dobroci nie chcą mówić. Wasza wysokość pozwoli kata sprowadzić. Jak stryczek zawiąże, to w mig przemówią.
Najpierw sama z nimi porozmawiam. Wasza wysokość, nie godzi się, żeby królowa plebs indagowała. Korona mi od tego z głowy nie spadnie. Prowadźcie. Pokłońcie się. Jej Szybko. wysokość królowa Lerii i Rivi Mewe. Litości, dobra pani. My proste ludzie, niczego nie winne. Kurde, godej. Byliście kiedyś na zamku w Lyrii? Nie, pani. Najdalej jako domu byłem, to... Mam tam w lochu celę, którą Kaci nazywają mogiłką. To zwykła dziura w ziemi, przykryta kratą. Ale widzicie, mogiłka jest tak wąska, że nie sposób się w niej obrócić, usiąść, ani nawet unieść ręki. Więzień stoi w niej we własnym gównie, tygodniami, aż zeżrą go żywcem robaki albo zwariuje. Macie do wyboru. Powiecie, co chce wiedzieć, albo tam zamieszkacie. Powiemy, wszystko powiemy. Pani, Bardzo zmiłuj się. subtelnie. Kto przewodzi tym bandytom? On... dziwnie go zwą, pani. Książę psów. Taki akcent dziwny. Proszę, proszę. Kundel o błękitnej krwi. A mówił, gdzie jadą dalej? Lubka, pamiętasz? Mówił o jakimś... Kejtonie? Clayton. Lord Clayton. Ma posiadłości na południe stąd. Każ trąbić na wymarsz. Ruszamy tam. Natychmiast. Pani, nie krzywdźcie księcia. Jedzenie dał. I mieszek za gościnę. Milczeć, chamy! Królowa z wami skończyła. Pani, jakie dacie rozkazy? Co z nimi zrobić? Mężczyzn wcielić siłą do wojska, wychłostać, wypuścić. Do woja! Skoro cały ten książę psów was wykarmił, będziecie mieli dość siły, żeby dzierżyć broń. A skoro was też opłacił, żołd wam się nie należy. I pięknie. Sierżancie, mężczyzn powyżej 15 roku życia siłą wcielić do armii No. na 5 lat. I dobre. Pani, zaraz żniwa. Kto pola obrobi? A ja nie wiem, a co mnie to obchodzi? Mewe roztrąciła chłopów na boki i ruszyła cwałem w stronę posiadłości lorda Claytona. A w Orlim Ruczaju długo jeszcze mówiono o królewskiej wizycie. Szeptem, przy zamkniętych drzwiach. Chłopstwo to trzeba krótko, bo to wiecie. Nie ma tak, to trzeba trzymać za pysk. Króciuśko. Zagadka, ciekawe miejsce, zagadka. Co się dzieje, Reinhard? Bandyci atakują królewskich poborców podatkowych? W biały dzień? Zapłacą za to pani. O tak. I nie tylko oni. Źle się... Swoje podanie kmecie Jaropełk i Wilmer proszą o uniesienie pomocy. Trzasnęła im ośka na wozie, a spieszno na targ. Zawołaj obozowych majstrów, niech zobaczą, co da się zrobić. Kilka sztuk złota załatwi sprawę. A tu mi skoczy te. A to hajs to ja mam, to wolę to. No, Morales. Kubański pisarz. Wiadomo kto. Chwila. Co to za hałas? Uwaga, kamienie! Co? Reinhard skoczył mewę i ściągnął ją z siodła. Tylko dlatego królewna uniknęła ogromnego głazu o włos. Będę walczył z kamieniami? Ta bitwa potrwa tylko jedną rundę. OMG.
Niektóre bitwy podlegają specjalnym zasadom. Nie wystarczy sama siła, żeby ją wygrać. Musisz ją wskazać cel. Najpierw znaczenie ikoną puzzla. Zniszcz wszystkie głazy. Skarpa się usuwa! Ratuj się, kto może! Lol. Pani! Schowajmy się za wozem. Dajmy go naprzód. Śmieszne. Co teraz? Mało was tu! Ściągnijcie kompanów! Raz, pókim dobry! The Rock Johnson. A może być. Lyria! A, faktiken. Wystarczy jeden. Faktiken. Daj kamienia! Wskaż mi cel. Wóz! Wykorzystajmy wóz teraz! Udało się. Dziękuję, Reinhardt. Uff. Jeszcze z kamieniami. Z kamieniami nigdy nie grałem w karty. Mury klasztoru się osunęły. Coś musiało uszkodzić wsporniki. Albo ktoś. No nic, jedziemy. Jadymy. Ciekawe, gdzie ona to wszystko nosi? Z naprzeciwka, turkocząc po bruku, jechała wyładowana sianem furmanka. Z drogi! Krzyknął hrabia Caldwell, stając w strzemionach. Ustąpcie królowej! Chłopi posłusznie zjechali na porośnięte pokrzywami pobocze. Mijając wóz, Mewe zajrzała do środka i zamarła. W sianie leżał ciężko ranny, gorączkujący mężczyzna. Od owiniętej bandażami nogi bił zapach zgnilizny. Bogowie. Kto go tak urządził? Spytała Mewe. Bandyci? Bogowie! Odparł woźnica. Potwór. Potwór! Tam na wschód wedle Zadaru stary mogilnik No, stoi. na Po wschód elfach to wiadomo, jeszcze. Ciągnął chłop. że potwory. Jarobełkę wnyki tam zastawiał. Wczoraj cały pokrwawiony wrócił. Mówił coś o długowłosej kobiecie, która z grobu stała. Do dobrych siostrzyczek Melitele go wieziemy tu na skarpie. Może coś poradzą. Na pewno. Powiedziała królowa, choć patrząc na poranionego chłopa wiedziała. Królowa gwizdnęła przez zęby, klacz ruszyła stępem. Posłać po Wiedźmina pani? Spytał Caldwell. Odmieniec zaraz by potworę zgładził. Póki nie pojmiemy bandytów, nie pozwolę, by ktokolwiek oddzielił się od orszaku. Odparła Mewe. Zaraz by pochwycili umyślnego. Ale jeśli droga zawiedzie nas w okolice Zadaru, może sama się tym zajmę. Pani, dopiero co walczyliśmy z bestiami i ledwie uszliśmy z życiem. Tu trzeba srebra, formuł magicznych. Albo tuzina kuszników. Odpowiedziała spokojnie królowa. I nieco odwagi. W drogę, Caldwell. Ej, a Mewe to jest ta, co pasowała Geralta na rycerza, nie? Chyba dobrze pamiętam z książki. Po tej bitwie takiej dużej. Czy to nie ta? Tutaj kończy się główna część samouczka. Wow, już jestem dorosły już. Umiem. To ta. A, to dobrze pamiętałem. To było i stąd się wziął przydomek z Rivi. Tak. Bandyty! Za diabły poprzebierane!
Rogi sobie przyprawili i ryje świńskie. Bandyty. Te bandyty za diabły poprzebierane. Rogi sobie przyprawili i ryje świńskie. Uważajcie, skoro świt gościńcem bandyci jechali, ci co ich kundlami zowią. Kundle. O, utopki. Ciulańsko. Nie pozwól, żeby jakikolwiek sojusznik zginął. Hunsfoty. A, to jest ta skrócona zaś. Aha. Siła jednostki jest parzysta. Wszystkie mają parzyste. Zwiększenie 2 punkty obrażeń. Okej. Część sojusznika z pola bitwy do ręki. Lekki. Stwórz 2 lekkich piechurów. Pułapka. Aha, na średnią siłę wszystkich jednostek. Aha, aha, aha. Ja to tak. Dobra. Aha. Nie pomyślałem, że on zada przecież więcej. To było szybkie. Jeszcze raz. That was quick. Aż muszę popić. Właśnie ta podpowiedź tutaj jest, wy nie widzicie. 1 punkt obrażeń, żeby zmienić siłę parzystą w nieparzystą. No, jak z 4 będzie 3, no to faktycznie takie są fakty. Czekajcie. Wszystkim jednostkom o przeciwnym rzędzie 2 punkty obrażeń. Aha. No i właśnie tak to jest, Władziu. Lyria! No i już jest nieparzysta. Dobra. Tu mi go ciulną. Czekajcie, ja bym tak. Dobra. I na tego mi rozdupią. Nie! Oba! Muszę wolniej te opisy czytać. Jeszcze raz, do 7 razy sztuka. Zara. To był dobry początek. Wskaż mi cel. Żeby temu ciulnąć. Trzeba było w sumie temu może zadać też takie obrażenie. Dobra, oni nie chcą tego. To bez sensu. Czekajcie, przesuwać go też. Kurwa, nie, bo oni mi rozdupiają. To co ja tam mam zagrać? No przecież ani nie wycofanie, ani nie tą katapultę całą. Jeszcze raz, ruski pikinierze. Pułapkę. Zmień siłę każdej jednostki w rzędzie na średnią siłę wszystkich jednostek. Ale wszystkich, w sensie wroga też. Czy ino ten.
Czy ino moich? Atrapę. Dobra, no ale pierw to tego mogę wyciągnąć. No nie, na średnią siłę wszystkich jednostek. To nie wiem w sumie, czy chodzi o Dobra, spróbuję, no najwyżej jeszcze raz. Bo nie wiem, czy to... nie wiem, czy ten... Czy to chodzi o moje, czy... Czy nie. Daj Burga najpierw. To już za późno. Ja już tu miałem ruch? Ej, czemu nie mogę ten? Aha, bo miałem to, dobra. Entschuldigung. Dobra, kurwa, nie wiem, czy to był dobry pomysł z nim w tym momencie. Lekkich piechurów to nie, bez sensu, bo oni ich rozdupią za moment. Liczbę kart, no to zada 2. To dalej nie wiem, czy to chodzi o jednostki moje, czy wszystkie? Kusznik, potem atrapa, potem znowu kusznik. A jak to jest, Patty, z tym? Aha, że ich. Nie, w sensie jak ich. No bo tu jest średnią siłę wszystkich jednostek. Tylko nie jest do końca napisane których i ja nie wiem dalej. Aha, wrogich. A, no ja, no dobra, no to faktycznie. Co, że kusznik, atrapa i tak dalej. Wystarczy jeden strzał. Spróbujemy to, zaraz spróbujemy. Nie doczekałem następnej atrapy. Dobra, zacznijmy sobie od tego. Nie! Nie zacznijmy sobie od tego. Nie zdążyłem się wycofać. Dobra, no to trzeba chyba od tego, od kusznika. Pancerz ich nie uratuje. I dobra. On mi dupnie. I co? Teraz go wycofać. No i co? Kusznik, dupnąć jedno i wycofać i tak dalej. Lyria! Aha, nie, bo to miałem tylko jedną, ale zaraz. Teraz pułapkę. No i w sumie to był dobry pomysł. Twoja tura. I teraz co? I teraz liczbie kart w tym rzędzie. No w sumie wszystkim wartości pancerza. Nie wiem.
trójkę. Aha, tu jeszcze daje jednostce 1 punkt pancerza za każdym razem, gdy karta dobra. Dobra. W sumie nie wiem, czy tych piechów rzucać teraz. No, w sumie Nie masz mogę. czego do żarcia? 8 koło tego. O, to nawet sam na to wpadłem. Dobra. Aha, a ten może użyć tego swojego ciulnięcia. Dobra. No i kurde tyle. A to w ogóle wygląda jak ten orzeł cały piastowski. No i pojechane. Nice. Fajny jest taki ten, o, coś jest. Fajny jest ten rozpierdziel na mapie. I to za pierwszym razem się udało. Za pierwszym razem, są świadkowie. Ej, w ogóle ona jest jakaś... Tu jest ta skala taka śmieszna. Że ona jest taka wielka jak ta chata, kurde. Ona by tam nie weszła do tego. Chyba, że to jest chata do jakichś, nie wiem... niziołków. Tu mamy nowe znaczniki. Piwa im się zachciało. Nie no, polepszyć morale trochę zawsze, chociaż i tak miałem dobre. Wy na wesele, pani. Tym mostem trzeba jechać. Prosto jak strzeń. Ej, to już był ten. Już pod jedną postać dubbingował. Ja sobie do ekwipunku nie patrzyłem. Tu by sobie można zobaczyć, czy stać mnie coś se ulepszyć. Plan ćwiczebny, kantyna. Możemy sobie sztab, tworzenie jednostek. Budżet wychodzi. Na to mnie nie stać. A co ciekawe, co dają te ulepszenia? Aha, tutaj nie ma, jest zablokowane, to nie wiem nawet co dają ulepszenia. Wymagane, może tworzenie nowych jednostek pomocniczych w sztabie. Tworzenie nowych jednostek bojowych w sztabie. Dobra, bierzemy. Tak szybko zdobywam te rzeczy dość. I okej. A zaraz, zanim jeszcze tu. To co się dzieje właśnie? Jest tu ktoś nowy? Nic. Ten se tu siedzi. Tak, wasza wysokość? A, myślałem, że się Pora na mnie. Coś te gadki pozmieniały. Plac ćwiczebny. Tylko na Goga ta gra. Tak. 100 zł czy taniej? 100 zł chyba, dokładnie 100 zł. Wybierz kartę, którą chcesz wymienić. Co ja bym tu chciał wymienić? A Niklaus, ile z subskrypcji dostajesz? 70. To jest spoko. Człowiek zdyscyplinowany. Człowiek akuratny, sprawiedliwy. Następną dyscyplinowaną jednostkę jest ładunki 1. Następną dyscyplinowaną, a ci kosynierzy są mnie najgorsi.
Kusznik plus. Kusznik plus to jest coś jak 500 plus? 2 letkich piechurów. A w sumie na razie nie chcę chyba nic wymieniać. Aha, Mewe walczy z Mewe. Ale mam dużo kart. Dobra. Kosynier. Cyk. Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kiwi. Wow! I od razu go uzbroiła. Jaka? No to ja się pomału będę pisał. Trzeba było słuchać mojej baby. No dobra. Raz za dobrze, raz na togi. Ja to już nie mam siły. Losowemu wrogowi. Zła siostra bliźniaczka, tak. No w sumie. Ten się wycofał. A wszystkim o jeden może mi dupnąć. Co my tu mamy? Jeszcze 2 piechurów. Losowego sojusznika ze cmentarza. Nie mam jeszcze cmentarza. Zada jednoosobową liczbę K. O. Wskaż mi cel. To będzie dobre. Haha! Spasował. Kurde, jeszcze piechurów przydupić. Albo damy Wartburga. A w sumie to może być. Co? A, nie przytrzymałem. Woohoo! Którą chcę wymienić? W sumie to żadnej nie chcę. Chociaż tego bym może wymienił. I to tyle. Elo, zjem ci kolegę. Pasuj. Co? Czemu? Jak się kliknie, to się coś stanie? Myślałem, że jak w Hearthstone można połaskotać czy coś. Chyba, że jakieś wiadomości z opóźnieniem przyłażą. Dobra. Pasować, tak? A czemu? Tasuj. No dobra. Arbalest, na twój rozkaz.
wszystkie egzemplarze tej jednostki. W sumie 3 takie, jedną se... O! Ci są spoko. W te dni zamiast żyta czarnik będziemy kosić. Dobra, kosynier na kosyniera. Ręki są, a joście, ino buty cisną. Kusik. Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kilku. Kusznik. Czego chcesz ode mnie? Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw. Pancerz ich nie uratuje. Zwykle gry trwają 3 tury, ponieważ The Dry Pass często lub zagrozić przewagę kart. Dry Pass brzmi fikuśnie, nie powiem. Ej, a jak jest zadaj równe liczbie... Aha, innych kart, dobra. Czyli tyle, dobra. Czaję. Wystarczy jeden strzał. A nie, łącznie z tą poszło 6. No dobra. Myślałem, że 5, że chodziło o tyle, ile tam jest. Nie pocisz się w tej przynajmniej kłócie? tarczę stracił. Raz za cmentarza. A to bym sprawdził. Naciągają się z żołdem. Outcast Majster Gwinta, nie miałem cierpliwości. Jej wysokość wie co robi. Człowiek zdyscyplinowany, akuratny. Pierwszy turze jak przeciwnik spasował, bez sensu zagrałeś kartę, miałeś przewagę punktów i tak byś wygrał. Trzeba się uczyć na błędach. Dobra, wrócimy tego jednego im... Dobra, to tego skasujmy. Arbalest. No, myślałem, że będę kichał. O kurde. Daj jeden ładunek i jednostką z wyczerpanym zasobem rozkazów. Reinhardt bębniarza. W bębniarza. Werbliste. No
Dobra, bębniarz. Kółko to samo. Bębeniarz. Pan każe, sługa musi. Dobra, i wydupcymy. No w sumie nie wiem, czy to... Mamy tu go. Marnuje się w wojsku. Dobra. Na dół? Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. No to kur... Głupio na czacie. Nie no, spoko, ja wiem. To spokojnie, ruski pikinier. Człowiek akuratny, zdyscyplinowany. Jeden punkt zabiera, no tak. A może by se kurde... Zara, który to był, co... To może właśnie Wagenburga by se ulepszyć. Dobra, jolo. Chociaż nie, zaraz. Jeden punkt pancerza. Tak by wydywalił co 2. Dobra, możemy spróbować generalnie na kusznika. A kusznik miał co? Obrażenia w liczbie innych kart. Aha, w sumie tak, to jest lepszy pomysł. Bo on więcej. Bo on tyle co jest w rzędzie. No tak! Aha, bo ja tylko umiejętności użyłem. No to właśnie bębniarza. Ale bębniarza se tego. Bębniarza zaraz. Bębniarza se na dół rzucić? A ja mówię, czemu ja nie mogę pasować? A ja przecież nic nie zrobiłem jeszcze w tej rundzie. I bębeniarz. No dobra. W kółko to samo. Zaraz się plac na stole skończy. Marnuje się w wojsku. A? Umiejętności bębniarza, co na górze jest. Daj jeden ładunek jednostkom z wyczerpanym zasobem rozkazów. I tego co na dole, bo obaj mogą tera. W sensie co na dole? W sensie dołożyć tego. Aha, tego da się na górę jeszcze? Tego się da. Aha, bo mam 3 umiejętności. No to tego mogę, kurde. No to... Aha, kurde, kusznik. Jakby tutaj był, to by tak przydupił, ale nie może być. No to niestety. Pancerz ich nie uratuje. No i co ciulnymy.
kill na najmocniejszemu. I co? I to... Aha, z tych mogę jeszcze przecież... Co mi tu wpadło ze sąsiadującej jednostki? No to dawaj, Calduela. Trzymaj fason, Tyberiuszu. Trzeba było słuchać mojej baby. Coś za to dostanę w tym? Czy to tak inne do zagrania? Aha, no nie no, bo to był taki trening. Myślałem, że tam dostanę płotkę przynajmniej, czy coś. Dobra. To tyle. Można podróżować. A w ogóle muszę sobie kliknąć na mapę. A! W ogóle to bym sobie materiał na YouTubie zakończył, bo już 1,5 godziny ma. A przecież nie będę całej gry nagrywał, a obstawiam, że przejście tej gry całej to... Skoro to jest ponoć tylko jedna mapa z iluś tam, no to zajmie długo. Także co, na YouTubie to by było na tyle. Jeżeli ktoś jeżeli ktoś lubi gry karciane, to polecam. A jeżeli ktoś nie lubi, to też polecam, bo może polubi. No i bo to jest tak, tanio, polska gra, czyli warto wspierać, prawda, polski rynek. Jak w przypadku WW3. No to już nieważne jak to tam wyszło. No i tyle. Dziękuję za uwagę, to byłem ja, Niklaus. Przyszły mistrz karciany. Albo karczemny. Cięcie.